Jembatan, karya Sutardji Bachri. Sedalam-dalam saja takkan mampu menampung air mata bangsa. Kata-kata telah lama terperangkap dalam basa-basi, dalam ewok-pekewok, dalam isyarat dan kilat tanpa makna. Maka aku pun pergi menatap pada wajah berjuta, wajah orang jalanan yang berdiri satu kaki dalam penuh sesak biskota, wajah orang terkusur, wajah yang ditilang malang, wajah legam para pemulung yang menghuni rumah-rumah pembangunan, wajah yang hanya mampu menjadi sekedar penonton etalase indah di berbagai plaza, wajah yang diam-diam menjerit, mengucap tanah air kita satu, bangsa kita satu, bahasa kita satu, bendera kita satu. Tapi, wahai saudara satu bendera, kenapa kini ada sesuatu yang terasa jauh di antara kita? Sementara jalan-jalan mekar di mana-mana menghubungkan kota-kota, jembatan-jembatan tumbuh kokoh merentangi semua sungai dan lembah yang ada. Tapi siapakah yang akan mampu menjembatani jurang di antara kita? Di lembah-lembah kusam, pada pucuk tulang kersang yang otot linu mengerang, mereka pancangkan koyak-koyak bendera hati di pijak ketidakpedulian pada saudara. Gerimis tak mampu mengucapkan kibarannya, lalu tanpa tangis mereka menyanyi. Padamu negeri, air mata kami.